ជាបន្តទៅនេះសូមស្វាគមន៍រដ្ឋការតាមដានស្ដាប់របស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ KPO ដែលផ្សាយចេញពីទីក្រុងឡុងបិចរដ្ឋកាលីហ្វ័រញ៉ាសហរដ្ឋអាមេរិកលោកតាតតទៅនេះសូមអញ្ជើញតាមដានស្ដាប់នៅមេតិការព័ត៌មានប្រចាំថ្ងៃពីទីក្រុងភ្នំពេញ ពីរដ្ឋធានីភ្នំពេញនៃប្រទេសកម្ពុជានាងខ្ញុំហេសរិនិចរួមជាមួយសហការីសូមគោរពជម្រាបសួរលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាដែលកំពុងតាមដានស្ដាប់ការផ្សាយរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាទីមេត្រីនាងខ្ញុំសូមជូននូវកម្មវិធីផ្សាយសម្រាប់ថ្ងៃសុក្រ6កើតខែផល្គុនឆ្នាំវកអត្តស័កពុទ្ធសករាជ2015ជាកិច្ចដំបូងសូមអញ្ជើញលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាតាមដានស្ដាប់នៅមេតិការប្រចាំថ្ងៃរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ដែលរួមមានលោកស្រីថាឡានីសមាជិកប្រឹក្សាភិបាលមកពីគណៈបក្សសំរងស៊ីបានប្រកាសលីលែងពីតំណែងលោកសំរងស៊ីអំពាវនាវឲ្យសហគមន៍អន្តរជាតិជួយជំរុញឲ្យមានដំណោះស្រាយសម្រាប់ការបោះឆ្នោតដែលជិតចូលមកដល់សកម្មជនដីធ្លីបង្កករោគអន្តរាគមន៍ពីនាយករដ្ឋមន្ត្រីឲ្យដោះលែងអ្នកស្រីទេវនី អត្ថបទចំណេះដឹងទូទៅស្ដីអំពីអង្គការជីណូណាភាគទី30ចាសសម្រាប់ចុងបញ្ចប់នៃកម្មវិធីផ្សាយរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍នាថ្ងៃនេះលោកអ្នកនាងនៅបានស្ដាប់នៅកិច្ចសំណួរដេញដោលស្ដីអំពីជនអន្តោប្រវេសន៍យួននៅប្រទេសកម្ពុជា លោកស្រីថាឡានីសមាជិកប្រឹក្សាភិបាលមកពីគណៈបក្សសំរងស៊ីបានប្រកាសលាលែងពីតំណែងលោកឈឹមគឹមត្រីរាយការណ៍ជូនព័ត៌មាននេះលោកស្រីថាឡានីសមាជិកប្រឹក្សាភិបាលដែលត្រូវបានប្តឹងដោយលោកហ៊ុនសែនបានប្រកាសលាលែងពីសមាជិកគណៈកម្មាធិការចន្ទ្រៃនិងគណៈកម្មាធិការនយោបាយគណៈបក្សសំរងស៊ីការលាលែងនេះគឺធ្វើឡើងតាមរយៈលិខិតមួយច្បាប់ដែលផ្ញើទៅកាន់លោកទេវណ្ណុល ប្រធានស្ដីទីគណៈបក្សសំរងស៊ីតាមលិខិតខាងលើលោកស្រីថាឡានីបានបញ្ជាក់យ៉ាងខ្លីថាការចាក់ចេញរបស់លោកស្រីគឺដោយសារតែមូលហេតុផ្ទាល់ខ្លួនទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយលិខិតនោះមិនបានបញ្ជាក់ថាលោកស្រីលាលែងពីសមាជិកភាពគណៈបក្សសំរងស៊ីតែម្ដងនោះទេប៉ុនគឺលោកស្រីគ្រាន់តែលាលែងពីសមាជិកគណៈកម្មាធិការចន្ទ្រៃនិងគណៈកម្មាធិការនយោបាយតែប៉ុណ្ណោះ លោកស្រីថាឡានីត្រូវបានលោកហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីកម្ពុជាបានពិបត្តិបរិហាគេជាសាធារណៈកាលពីប៉ុន្មានខែកន្លងទៅបើតាមលោកគីតិចមេធាវីរបស់លោកហ៊ុនសែនមូលហេតុនៃការប្តឹងនេះគឺដោយសារតែលោកស្រីថាឡានីនិយាយថាលោកហ៊ុនសែននៅវិក្រ័យខ្នងនៃអំពើឃាតកម្មលើលោកបណ្ឌិតកែមលីនៅក្នុងបណ្តឹងខាងលើនោះលោកហ៊ុនសែនទាមទារសំណងជំងឺចិត្តពីលោកស្រីថាឡានីត្រឹមតែ ក៏ត្រូវឲ្យជាប់ពន្ធនាគាររយៈពេល2ឆ្នាំនិងតម្រូវឲ្យលោកស្រីបង់ប្រាក់ចំនួន100 រៀលតាមការទាររបស់លោកហ៊ុនសែនចាប់តាំងពីមានក្តីក្តាំងនេះលោកស្រីក៏បានចាក់ចេញពីប្រទេសកម្ពុជាទៅនៅឯបរទេសទោះបីជាលោកស្រីអះអាងថាការចាក់ចេញគឺដោយសារតែមូលហេតុផ្ទាល់ខ្លួនក៏ពិតមែនប៉ុន្តែមូលហេតុមួយទៀតគឺអាចបណ្តាលមកពីឥទ្ធិពលនៃខ្លឹមសារនៃច្បាប់ស្ដីពីគណៈបកនយោបាយ យោងតាមមេត្រា3មួយចំនួននៃច្បាប់ខាងលើតនដិតមន្ត្រីបានអនុញ្ញាតធ្វើជាប្រធាននិងអនុប្រធានគណៈបកនោះទេម្យ៉ាងទៀតតនដិតក៏មន្ត្រីបានអនុញ្ញាតធ្វើជាសមាជិកសមាជិកានិយុត្តឬគណៈកម្មាធិការចន្ទ្រៃនៃគណៈបកនយោបាយណាមួយឡើយជាងនេះទៀតគណៈបកណាមួយដែលប្រព្រឹត្តខុសច្បាប់ធ្ងន់ធ្ងរនិងត្រូវរំលាយបកចោលតែម្ដងបើតាមមេត្រា13បានសរសេរថាប្រធាននិងអនុប្រធាននៃគណៈបកនយោបាយនិងសមាជិកនៃគណៈកម្មាធិការនិយុត្តឬគណៈកម
ឬបាត់មកឈឹមចំណែកមេត្រា 38 បានកំណត់ថាក្រសួងមហាផ្ទៃអាចចាត់វិធានការដោយការបដិងទៅតុលាការដើម្បីរំលាយគណៈបកនយោបាយណាមួយក្នុងករណីកំហុសមានលក្ខណៈធ្ងន់ធ្ងរ
รีไอเมตรา43บ้านใจหาក្នុងករណីដែលគណៈបកនយោបាយត្រូវបានរំលាយតុលាការអាចសម្រេចហាមឃាត់ការធ្វើសកម្មភាពនយោបាយរបស់ថ្នាក់ដឹកនាំនៃគណៈបកនយោបាយនោះសម្រាប់រយៈពេល5ឆ្នាំថ្មីៗនេះលោកហុងសុខួរសមាជិកប្រសិទ្ធិដៃកំពុងជាប់ពន្ធនាគារក៏បានប្រកាសលើកលែងពីគណៈកម្មាធិការនយោបាយនៃគណៈបកសំនិងស៊ីដែរ ចំណែកឯលោកអំសំអាននិងលោកមីសវណ្ណារាដែលកំពុងចុះពន្ធនាគារដែរនោះក៏បានលាលែងពីសមាជិកគណៈកម្មាធិការនយោបាយនៃគណៈបកសង្គ្រោះជាតិថែមទៀតផងមូលហេតុនៃការចាក់ចែងរបស់អ្នកទាំងបីមិនខុសពីលោកស្រីថាឡានីនោះទេការលាលែងរបស់អ្នកទាំងបួនខាងលើគឺធ្វើឡើងក្រោយអាដាមសំនិងស៊ីលាលែងពីប្រធានគណៈបកសង្គ្រោះជាតិកាលពីប្រមាណសប្តាហ៍មុននេះខ្ញុំឈឹមគឹមត្រីវិសុខខ្មែរប៉ុស្តិ៍ KPR រាយការណ៍ពីរាជធានីភ្នំពេញ លោកសំរងស៊ីអំពីលនីវអសហគមន៍អន្តរជាតិជួយជំរុញឲ្យមានដំណាភាពសម្រាប់ការបោះឆ្នោតដែលជិតចូលមកដល់លោកសុកសានជំរាបជូននៅព័ត៌មាននេះស្របពេលដែលការបោះឆ្នោតជិតចូលមកដល់អតីតមេដឹកនាំបកប្រឆាំងដែលកំពុងនៅរាជទេសខ្លួនលោកសំរងស៊ីអំពីលនីវរកសម្ពាធពីអន្តរជាតិក្នុងន័យធានាដល់ភាពត្រឹមត្រូវនៃការបោះឆ្នោតខណៈបកកណ្ដាលកំពុងកែច្បាប់ថ្មីមួយដែលគេគិតថាជាគ្រោះថ្នាក់ដល់លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យ កាលពីថ្ងៃទី2មីនាម្សិលមិញលោកសំរងស៊ីបានសរសេរនៅលើទំព័រ លោកសំរងស៊ីបានស្នើឲ្យសហគមន៍អន្តរជាតិជួយការពារគណៈបកសង្គ្រោះជាតិឲ្យបានចូលរួមប្រគួតប្រជែងការបោះឆ្នោតដោយដំណាលភាពដោយអះអាងថាគណៈបកកណ្ដាលនាចកំពុងតែរកលេសចង់រំលាយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិដើម្បីជៀសវាងការប្រគួតប្រជែងដោយសេរីនិងយុត្តិធម៌ការអំពាវនាវរបស់អតីតមេបកប្រឆាំងរូបនេះបានធ្វើឡើងក្រោយពីស្ថាប័នច្បាប់ដែលមានតែតំណាងរាស្ត្របកកណ្ដាលអនុម័តយល់ព្រមជាបន្តបន្ទាប់ ក្រោមសម្លេងរិះគន់ពីមជ្ឈដ្ឋានជាតិនិងអន្តរជាតិហើយពេលនេះច្បាប់ស្ដីពីគណៈបកនយោបាយដ៏ជំរុញចម្រាស់នេះកំពុងស្ថិតនៅលើដៃក្រុមប្រឹក្សាធម្មនុញ្ញនៅឡើយកាលពីថ្ងៃទី 23ខែកុម្ភៈលោកសំរងស៊ីក៏បានសរសេរនៅលើFacebookផ្លូវការរបស់លោកដែលរិះគន់ការដឹកនាំរបស់លោកហ៊ុនសែនដោយលើកឡើងថាបើការបោះឆ្នោតខាងមុខមិនត្រូវបានទទួលស្គាល់ដោយអន្តរជាតិទេរដ្ឋាភិបាលណាដែលចង់នៅក្រាញអំណាចដោយខុសច្បាប់ នឹងប្រជុំវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចដែលធ្ងន់ធ្ងរបំផុតហើយនឹងខ្សែធនជាមិនខានគឺចាប់ជីវិតនយោបាយតែម្ដងប៉ុន្តែអ្នកនាំពាក្យគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាលោកសុកអេសានបានចរចាការលើកឡើងនេះនឹងបានវាយបកវិញថាការលើកឡើងរបស់លោកសំរងស៊ីគ្រាន់តែជាសម្លេងនៅក្រៅឆាកដែលលោកថាគ្មានការចាប់អារម្មណ៍នោះទេជាងនេះទៅទៀតលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនធ្លាប់ព្រមានញឹកញាប់ មិនអោយប្រទេសជាមិត្តអន្តរជាតិលោកដៃចូលអន្តរាគមបញ្ហាខ្វែងគំនិតគ្នារបស់អ្នកនយោបាយកម្ពុជាដោយលោកអះអាងថាកិច្ចអន្តរាគមណាមួយពីសហគមន៍អន្តរជាតិលោកថាជាការជ្រៀតជ្រែកទៅក្នុងរបស់កម្ពុជាយ៉ាងណាក៏ដោយសមាជិកសម្ព័ន្ធកំណែទម្រង់ការបោះឆ្នោតហៅកាត់ថាអេរ៉ាលោកយ៉ងកំអេងលើកឡើងថាកិច្ចអន្តរាគមពីសហគមន៍អន្តរជាតិនឹងអាចកើតមានមកលើរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាអាស្រ័យទៅនឹងទំហំនៃភាពមិនប្រក្រតី ដោយថាដើម្បីជំរុញការអនុវត្តលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យដែលពួកគេខំប្រឹងប្រែងជំរុញច្រើនឆ្នាំមកហើយតាមរយៈកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសលោកយ៉ងកំអេងបានដឹងដែរថាភាពស្របច្បាប់របស់រដ្ឋាភិបាលស្ថិតក្រោមការឃ្លាំមើលរបស់សហគមន៍ជាតិនិងអន្តរជាតិដែលជាម្ចាស់ជំនួយពីដំណាភាពនៃការបោះឆ្នោតលោកថាបើសហគមន៍អន្តរជាតិមិនទទួលស្គាល់លទ្ធផលបោះឆ្នោតនោះកម្ពុជានឹងបាត់បង់ឱកាសក្នុងការអភិវឌ្ឍជាតិតាមរ
សកម្មជនដីធ្លីបឹងកក់រោគអន្តរាគមន៍ពីនាយករដ្ឋមន្ត្រីឲ្យដោះលែងអ្នកស្រីទេពនីលោកពេជ្រវាសនារីការជូនព័ត៌មាននេះសកម្មជនដីធ្លីមួយចំនួននៅតំបន់បឹងកក់នៅព្រឹកថ្ងៃសុក្រនេះ
bàn xoay rốt kích ổn trả cúng vì lụt nhu dụ rộng mặt trời hôn sáng, xin nào xong ổn đòi lấy nông nàng rồi bỏ phụ kỳ. Cứ nợ xây tiêu bằng ní, đòi phụ kế bàn ác áng thá, lộ hôn sáng thốt lộ bằng hợp thá, nâng bị trả nà rương ní, cả bị thằng ngày tí xam sợ mùi khai mạc ra chân nằm bị bỏ đọc trong bí gần lòng tự. Nếu không kích bà chung rõ sợ phía cả bị thằng ngày tí xam sợ mùi khai mạc ra, lúc này dự rõ mình trầy hôn sáng thật lọc bàn thay anh thá, xin nông rương này chọc tôi nơi đồng bọn băng cọ, lúc ai nâng bị nứt mưa làng vệnh. Đồng nàng giả cùng băng cọ này xảy bờ dục phía bàn pháp xa bò rà miến, bàn tốt bị đại nhạc thá, này xảy tự bàn ní, trở bàn xảy làm bông rì tình nịp nông bình, gặp tôi hỏi chọc bàn thân nịa kia nú, này xảy thá, mình miễn công hộ đuôi tà la ca cho bà căn hồ lời. Nhà xây xong khâm thá, lúc này dự rõ mình trầy hôn sáng, ai chú ổn ra cúng đọc lên nhà xây tự bàn ní ở miễn xảy phía. Bà ta nợ xảy bờ sụp hía, bà nợ đăng thá, ní cứ chỉ nhát tị buôn hói đại phụ quát bàn đặt tới khót tà ca lấy, lúc này dụ rõ mình trấy. Đầm bây xong mọi đọc lên, nợ xảy tư vấn ní, nâng đọc xảy bà nhà hạ đầy thí nữ nông bọn bằng cọ nụ. Nông khâm xa nhạt rõ bà bộ rõ bằng cọ nữ thằng ngày ní, cứ xong ôi lúc này dụ rõ mình trấy hôn sáng. Chúi đọc lên nợ xảy tư vấn ní, nâng xong ôi ở nhà thấu bánh chúc cạp đăng phát đọc rồi nâng xông chui ai ổn ra cúng, lứa ca đọc trái bằng chóp bánh hạ đầy thí, nâng phát đọc lòng cảm xích ai bờ rốt đại nơi xe xòl. Một trái khó tất cả lại cái lục cung chùm rãn bàn tập tuôn nhát vì nẹ phùm. Đói bàn lực làng thá, ở vậy đại lục này dụ ở rằm trái hôn xanh thay nâng nông rọt xa phía nú, cứ xông rạp nẹ tù. Đại xa cọm từ là cá bàn chô chi xa thả bớ bình nọ. Chúng phụ nẹ đại từ là cá cầm phụ thua ca chọc ra căn nú, lục tha mình ai tờ tùa chui ổn ra cúng bàn nụ lời. Xong rùm lực thà ca bị thằng ngày tí đọc rằm buôn khai cả nhà chân nàm phì bọn đọc rằm muối, xa lá đâm bông rì tình nịp nông bênh bàn xong rách đoàn tía tố. Nè xa rây tế văn ní đã phân tình nịa kia bà mùi khai đào chọc bị bót, chê bà mát nâng bà chăng ở nhà thơ xa lá rì tình nịp nông bênh, ca bị chồng chân nàm phì bọn đọc mùi. Vòn tay từ là cá tươi tại cách tố xa kàm chân rụng ní bàn thai mùi cả rần này tiết đã phân tình nịa kia bì chân nắm, đào chọc thà, bàn bà hân xá, lửa khrom xanh tài sốc hành đồn bình. Tại trợ bàn xa kàm chân đầy thí lý nâng ong ca xa cung dì vớt, chạp tục thà xa kàm ní, mình miễn phiếp dứt tì thoa nụ lời. Nhóm bệnh viết nào chú khám mẹ bóc khi phí ốp nung bình. Sẽ đáp với chú khám mẹ bóc. Lúc này, nâng đăng ký bật cả thamay, sẽ đầy bị tốt xa nạ dù vật chốn, xong cúng, nâng nơi dô bái nơi Campuchia. Chà, bỏ mến đà rịp riêng đó nên trong nơi bê ní, xôm chọc tờ trầm bọn này. Lúc đạp tốt này, nhưng khi chúng xung chung nơi át bắt trong nơi đơn thu tớ đầy âm bí, ông ca chìa nô ná, phía tì xàm sập. Đâm nạ ca, đã trở xâm lắp cả nạ rọt môn trái, nâng rọt thả phía ba Campuchia bà chìa thập bà tay. Nơi thay tì đọc, khai bốn, chnam mùi bóng bà buôn rồi chất sập rạm bí, ông ca chênh bình chìa ở chạp hồn nấm, rọt môn trái cơ xuống khô xin nạ ca, nơi rọt thả phía ba Campuchia bà chìa thập bà tay. Nóm dọc từ bên chốt cục tù xe lạnh, đối chặt cả phở tì rô nạc cám giang khổ khờ. Nóng rì dạp bèl bây khái kê bằng khó mà chôn chọp tố, xó xê xa rập hiếp, thà chi xê ị á, đòi miên cho hạt lê khá giang trầm trời. Môn nâng xâm lạp, nơi thay tì bà mối khai bà mối, chân nà mối bóng bà buôn rô chất xa bà mối, kê thọt rụp tốc chi ai kê xa xân, châm này ai bà bôn hôn nấm. Kê chạp khluôn nơi thay tì đập bốn, khai bốn, chân nằm mùi bóng bà buôn rồi chất sập rạm bí. Rùi xâm lập cháu nơi thay tì đập bí, khai bám, chân nằm mùi bóng bà buôn rồi chất sập rạm bí. Nơi thay tì bí, khai đập mùi, chân nằm mùi bóng bà buôn rồi chất sập rạm bấy. Ông cá, chân bánh chí ao chạp khluôn, bình thuốc, hào mật vòn vết, ăn nụ rọt môn trái tì mùi, tổ tụt bánh tóc hàng phần này sẽ tự cách, nâng ủ xa hạ cám, nơi rọt thả phỉ bác Campuchia bà chế thập bà tay. Bà bôn vòn vết, trở bàn chạp khluôn, nơi thay tì bà mùi, khai đập bí, chnà mùi bóng bà buôn rồi chất sập rạm bầy. Nẹ tăng bí, trở kê bánh chốt cục tù sáng, bắt khluôn rồi hồn. Khnông bếch chì mùi khní ní, ông ca chênh bên chí ao chạp khluôn, bà thiên rung chạc ông cá, trên bên chí áo chạp bà thiên rung chạc xì móng, rung chạc đâm bánh, nâng ạ phị ba rột phương, bà mô bên chốt cục tù xa lãnh chẳng ọ. Đốt chạc cà phơ tì rô nạ cám, bằng khom áo xa xế, xa rạp hiếp, tô tù tô thà, cồng khluôn, chi xê y á, chiên đọc chân nằm mô hời. Xa xế tô tù tô,
cho hạt lê khá trâm trớ, thọ rụp tốc chi ác xá, rụi tớp xâm lập, nơi ngày tí 30 muối, khai đặc bí, chnam muối bóng là buôn rồi chất sập rạm bầy. Xông bánh chạy thá, bà thiên rôn chạy tên ní, cư chìa kà mà phị bác tròn khu vô tên ớ, rồi bọc bạc khmai gỡ hôm nâng nìa kà khmai. Châm này nì dô chắc rôn chạy tên ớ, ông kà chạy bên chí ở bòm bài chì bì bố, cư bà chì chôn thamay nâng bà chì chôn chà. Nì dô chắc chìa bà chì chôn thamay, ông kà chạy bên chìa hào chìa bàn tọ bàn tọp. Phô tha nôm dốc tờ riêng sốt, kà bớt ông kà nôm dốc tờ xâm lập chào tên ớ, hào tàn tăng bà chì chôn chà chùm nua. Nì dô chắc chìa bà chì chôn chà. Ông cá, trên bên chiếc hai chiếc bên tọa bên tọa, nôm dọc tới đá cục tù xe lãnh khá, hai mình mùi phía thống, bên chiếc ở xâm lắp cho phím, nơi khăn ông khai về chiếc cá, nâng khai thân ú, chân nằm mùi bóng bà buôn rồi chất sập rạm bầy. Lúc đó thay tì xám sập mối khai đập bí, chân nằm mùi bóng bà buôn rồi chất sập rạm bầy, đâm bầy bên chập bê xa cả cam rồi bọc luôn mùi vết. Ông cá bên chiếc ở xâm lắp nẹ tốt tù xe lãnh đẳng ọ. Lúc nè, bà thiên, nâng nì dô chắc rôn chạc rụp bà phết khăn ông bà tê Campuchia. Tàng bà chì chôn thamay tàng bà chì chôn chá. Trời ơn ca chênh bình chí ao xâm lập chào lõ, châm nuôn bà mùi mớn mùi bò nẹ. Hai đàn đôi mặt đếch, bàn chì cốc tù xe lãnh, mình lùm nòm điệp chóm giang mọt chót, trâm trâm lè. Mơ chó, nẹ chọp cục tù xe lãnh, trời tài sơ xế xa rập hiệp tù tù tù, cho hạt tà lê khá trâm trâu, thọ rụp tốc chì ai kia xá. Đàn mình chì chán mơn tùm bò, môn nâng trái kê xâm lập chào. Cục ní. Trời kê băng cát láng xâm rắp phơ tì rô nạc cám, nâng xâm rắp bông phật bùi khmái nẹ chê hệ đấng. Miền bà nhu văn cổ bà phết, xạ mà chật chôn cổ bùa, nâng kà mà phị bác khmái cổ hôn nâng nê kà khmái chị đàm. Đức nế, bà khmái dâng chê tàm đàn cổ bà phù tà hát, cổ bà bà có, chạp tàng bị thái tì đập rạm bí, khai bún, chnà mùi bón bà bùn rô chật sập rạm mốc, dâng ai dôl phìm thà. Cổ bà khmái xnà hà yuôn, chi nẹ băng cát cốc tù xlai. Nơi trong chnám mùi bòm bà buôn rớt chất sập rạm bấy, ông cả bên chí ao xâm lập mật sổ phím, rùi ở đất khmau tờ bằng hát cực cực xa hạ có nơi chịch chịch nụ. Ngày cặp khmau sổ phím, ông cả trên bên chí, ao chập chóng tàng bà bốn, tàng cốn dọc tờ xâm lập, rùi cóp ruông phà nô chi mùi. Ta nô ná chi sổ phím, chi à nụ bà thiên rà bọc hiệu xâm phón, nông chua rọt thà phị bà Campuchia bà chìa thập bà tài, hai nơi bê nụ. Sổ phím, chìa đại sĩ đám rồi bọc bột bột, chìa khi tờ cò giang xa hái, cư rút ni hái, đại nòm krom khi tờ cò át cầm bán, tờ tàm bọt bánh khmái, đại vờ trả lắp mô bì bê cáng, nâng Hà Nội, nơi chân nằm mùi bón bà buôn rồi chất sập bấy, nơi khăn ông khát môn đốt kỳ rì, nơi chân nằm mùi bón bà buôn rồi chất sập rạm bí, chân nằm mùi bón bà buôn rồi chất sập rạm bấy, kết cả thờ tì rô nà cám giang xa hái khô khớ, nâng cả xâm lắp nẹ tốt khăn ông cục tù xa lãnh phía chán. Cứ xa mà chất nâng kà mà phị bác tròn khu búa rồi bọc bạc khmai cơ hóm đã miễn nâng nìa kà khmai tờ vinh. Một đó chân nằm mùi bóng bà bùa rồi chất sập rạm bấy, khmai đã xe xa nơi rúa. Cô khai tờ chì cường mà xin rồi bọc ông cá, tùa chì dùn Hà Nội tờ tùa chì chùm nét giang thông thê giang ni cổ đòi. Cô vì nơi tờ lẹ một đồ đá, vì nơi tờ bà dì hào khmai cơ hóm bằng tò tờ tiết, đàm bày chặt kà xâm láp cầm chặt khmai cơ hóm nâng nìa kà khmai ai ở sân. Đâm nạ cá, đại ông cá trở bên tránh khi tự có cổ rộng tì pram. Khân ông khai xây há, chân nằm mùi bón bà buôn rồi chất sập rạm bấy, sập tại khớn cổ rộng khmai cổ hòm nì rồi đấy. Bàn thai một dạng chán cực con, mình sợi, mình bó, ai dụ bì mập hấy tờ xài sập rạm chân nằm. Cổ rộng ní, mình khớn càng cầm phương tì, tại càng khóa cực khní chi ạ vụt. Một đòn môn đâm bốn, bụi ní, bằng hành rực biết sụp hiệp liệp xá tồn phá lốn. Bạn đã khí tờ bằng hành khí luôn, đòi cả nạ kà mà kà con, đã chia tay tạ chào. Thế lại bằng tuần khí luôn thá, ông kà bằng chùn cồng khí luôn, ai mọc xóm riêng sốt, bì mật bóng bóng, đàm bậy đỏ sẵn kà bì sáut, dọc mô cổ rốt anu vót, co sang bà tê chiệt. Cồng ní, bằng hành ở khớn, đồ chí mít lẹ kà bần bà sọp nà. Bộ bà kê cờ lê kháng kà tớ, mình sạp hiệp kháng kà đội mình ủng bầy. Mình đủ là ngốn, miền phía trán, mình đang sửa chân năng ốt, mà xin đế, rưu dạ bù phòng. Châm nay ai bụi sợi sợi, ông côi ếch sân đập thân ọp, bỏ bồ một khmau bích, đào tâm bìa xa mình chụp, sẽ đọc tật mốt, bìa viết bìa cao. Bọn tay bà tôi tự bình, khăn ông ông bà chôm ni mùi, đang bỏ, đang sợi, bọn đạc nề cọc lạc nì dây bì trưu sợi sợi hạ chịt. Miền vẽ, miền khía, nâng miền tùm nẹ tùm nón, hạ đồ chí nẹ chè đấng, giang Đòi một bí cá này dây khmín rõ ả rõ uốn, khmín tức khmín tòa. Tại bà kết đập dù dù tớ, bụi ní,
sốt đôi sạch xế, tam mà chá vi nị giấy, phía xa rạp bó vía, nơ tay đọ đài lờ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Tôn phlôn, nị dây luôn lốm, lột lên xa bái, xoay cả các ai. Trong này, bà chí chôn thầm ấy, cầm bông tổ tố tì rô nà cám, cầm bông thơ cá thường dục tiền thay, cần đá phliến, nâng thay cái đáy. Họt tài bà bó, sân tài rốt âm bờ khuyên phong. Đếch bìa viết, bìa bấy, dọc mấy chìa đầm bốl, phlư xa ra chìa khnái, khla chìa mô rú thlóng, cô tờ hai. Mình ấy nị dây xa đấy, cô nị dây chốc, mình nó nát xoay tọp tì. Mà giang bên tiết, bà chí chôn khám ai bàn khuyên tọp nét. Bạn sẽ đáp tỏ tổ chức, nơi ạ cặp bà kể ra, nơi xâm đáy đào khám minh tùm nẹ tùm nôn. Sẽ đáp tớ, cụ ở chùm lại nà, hai giang đôi mặt đếch, cô pháp đốt liêm phliêm giang đơn. Bà ơn cá ạ nà mất, nơi ta chỉ ơn cá ạ nà mất đồ đài. Trong khám ai gỡ hôm, cá tránh mộc bị ạ tay tạc khám ai Việt Minh. Đài ơn cá chặt tay tăng, chỉ bà thiên xa hạ có, chỉ cả nạ đâm bón, nâng chỉ đâm nàng riết có nơi tay đồ đài. Khám ai dưỡng, cụ tay nức lăng bình thà. Chạp tăng bị chân nắm môi bòm bà buôn rớt chất sắp rắm, đòi chung chân nắm môi bòm bà buôn rớt chất sắp rắm bí. Bạc khám ai cửa hôm rồi bọc khiêu xâm phốn, thuê bà hết, chanh bóc ổng cà. Đòi bàn rùm xa hạ bà tệ bạc cá, chì môi khám ai cửa hôm, đòi cà chanh bí ở tay tạ khám ai Việt mình. Họ cần trốn, lột xâm lắp bà chì chôn khám ai vụ vi. Nờ bê nú, bà mình nô nà mẹ hên rùm lật, chì mua xâm đạch xây hà nụ, rư môi hên rùm lật thá. Bị đám, thlop xâm bồ sắp bái, mình ở vầy vầy bò đi phộp sắp cớp, dàn chẳng anh bì xá. Nẹ nụ ánh, trở ổng cá chênh bên chí ai xâm lạp chào phliêm. Bần tọp cỏi một bần tích, tớp đăng chí bạc thá, cồng khmai cỏ hôm nì rửa đầy ní, chênh bì bà phốp khmai Việt mình. Đài chì con cầm lăng bà đạp ảo vột bạc đề vót, ai cập hiếp bà bọc Campuchia. Đài bằng cát láng, đòi sơn ngục mình, cỏng bần chìa cá là bà Hồ Chí Minh. Bằng cát láng, bị thay tị đọc bà muốn, khai bà muối, chân nằm mùi bóng bà buôn rồi hà sập mùi. Đại bằng cọp tốt, bị bình bây nây bà tế Campuchia. Đức nế, trông khám ai cửa hôm nê rồi đấy. Mình gà ọc rôm, bằng bẹ cô chùm hoa giang chân cháu. Này nọ mọi đà tác xài bắn tốt giang trầm trớ. Mình cú phán cá, bình tục chì sạch. Cứ thay ní, trông trời thơ vấy, hỏi thay gói, trời thơ vấy tiệt. Hãy dạng đôi mặt đếch, bạn chỉ có một khám ai cửa hôm nè rồi đấy. Mình cần cảm phớn chị ạ vụt. Ông cá, chọn bóng phón mặt tệ khám ai, đòi ạ nụ vốt. Xâm rộp hành cá đại viên bình tốt. Trên bên chí ai đồ ạ vụt, bị chlộp chị ạ tế tạ chào. Xã rộp xịt đầy mốt, xịt trời xua bối rồi bỏ dưỡng. Trên chân này bỏ đất khám ai chị cửa hôm, tam thốn. Nhu nhung từ 800 nực xói rồi bỏ mặt nụ mặt nẹ mặt nẹ. Rồi từ bên trên 8, cả về lý giang trầm trời. Ôi họ lốt, xâm lắp bông hột bụi khám ái chìa đâm nạ. Cụp cụp ông bà chúm, cụm khám ái cửa hôm nì rồi đấy, nị dây chrom đá thà. Còn cầm lăng bà đạp ở vột xin ai hà chết Campuchia rồi bỏ dưỡng, cầm bông lợi bay lợi bái mò hà ở chá bên bì phục luộc. Rồi dô thịa dưỡng, ai đánh đám dọc chê chùm nế, bì Amerikán chìa mò hà ông nạc. Ai lời ní, ông cá cầm bông rịp chăm tốp, đà mình dô thịa chùm nuôn buồn mơn nế. Sma chật từ vì công ty dùn, đàm bay rộng đất tất đề Campuchia Crown. Đại bà ráng, trở lòng bà cố tại ao dùn, bị chân nằm mùi bóng bà buôn rồi xa xa bà buôn nụ. Dột một ruộng bên chỗ, chỉ mỗi Campuchia dường vinh. Dột thiết đó khá hàn rồi bỏ dưỡng. Tịch bịch mền, bồn tái, mà nẹ ai công ty bộ đúa, bị bám tự đọc nẹ bàn chàng nghì. Rò là nghiếc, kê vì chuông hai bà chốm, rùa chập sột khía đòi đá, chăm rụt mọt thà. Tờ viên dùn, đàm bay rộng đất tật đầy Campuchia Crown. Bọn tay bóng bóng khám ai ơi, khuyên ní, mình mến ông cá thử ao ngô ngất ngô ngô tê. Ông cá, bần chìa ở khám ai cửa hôm nè rồi đấy. Nị dây rô vơ rô vi, sơ chút sơ lìa mùi ảnh lơ sân. Đòi tục phản cá rô bò viên mùi tiết, đà cầm bóng tay đạ tứ. Ôi khuyên viên mùi cửa hôm tiết, xâm lập bóng bắt bùi khám ai cửa hôm nè rồi đấy. Nên nìa cá khám ai, mùi phần này chìa bần to tờ tiết. Chà, ảnh tập bắt chùm này đăng tu tớ, đà lộn nảy nến tớp tại bàn sạch tập nếp bê ní, xôm xe lạ tạ trầm ní sân. Nhiệt ngay xa ách, nên chùm năng lực dọc nợp hiệp bàn tó, một chùm biếp chút chìa bàn tó tiệt. Đức chùm này, xôm ảnh lộn nảy nến cả nhá, rung chăm sạch tập cùng bày khàn. Vịt chục mai bó, xôm chùm, cách xâm phía. จะสำหรับจงมาจับในการไปทิพย์ซ้ายหรือบอวิชุกมาปอนีทไงนี้ลงในนี้หนึ่งบานสตับเนอร์เกิดสำนวนเองดาวส์ได้ยังปี
ជនអន្តោប្រវេសន៍យួននៅប្រទេសកម្ពុជាចាស់សម្រាប់កិច្ចសំណួរនេះសួរដេញដោលដល់លោកសុវណ្ណរាធីទៅកាន់លោកបណ្ឌិតហៀងរាធីដូច្នេះសូមអរលោកអ្នកនាងកញ្ញាតាមដានស្ដាប់ដោយតទៅខ្ញុំបានសុវណ្ណរាធីសូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសទាំងអស់ជាទីមេត្រីបាទសម្រាប់កិច្ចសំណួរដេញដោលនៅថ្ងៃនេះវិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍សូមលើកយកនៅប្រធានបទជនអន្តោប
បាទប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីលោកលឹកហៀងធីគឺជាអ្នកវិភាគច្បាប់និងនយោបាយបាទជាដំបូងជម្រាបសួរលោកលឹកហៀងរិទ្ធីបាទជាសួរបាទប្រិមិត្តជាទីមេត្រីនៅពេលថ្មីថ្មីនេះយើងឃើញថាលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនបានផ្ដាំផ្ញើទៅកាន់កូនចៅរបស់លោកស្ដីអំពីជនអន្តោប្រវេសន៍ នៅប្រទេសកម្ពុជានឹងទូបីជាលោកមិនបានផ្ដោតទៅលើជនអន្តោប្រវេសន៍ជាតិសាសនាមួយក៏ដោយអ្វីដែលលោកបានផ្ដាំផ្ញើនោះគឺឲ្យប្រយ័ត្នចំពោះជនអន្តោប្រវេសន៍នៅកម្ពុជានៅថ្ងៃអនាគតជនអន្តោប្រវេសន៍ទាំងនោះធ្វើយ៉ាងណាកុំឲ្យខ្លាយទៅជាអ្នកដឹកនាំជំពោះជនជាតិកម្ពុជានោះបាទនៅពេលនេះខ្ញុំចង់ជម្រាបសួរទៅកាន់លោកមនិតថាតើសម្រាប់ជនអន្តោប្រវេសន៍យួនវិញនៅថ្ងៃអនាគត จุดนั้นตาประเวศยูนังอาเราก็ได้หรือก็กรุบกรองเทวีจีเมตต์นอมในกัมพูชีโดยจียูนบานเทวไฮในไอประเทศลิวบานบานอ้อมเป็นจังยังชายปอมนั่งสนุนิยมเพื่อการละครสมทวายของกลุ่มประเทศอาทิตย์ทุกอ๋องนั่งสมกรุบปอมโอนจนนำจิตมาแต่สนองในกราบเตจิติกรามเจ้าหนี้แก้ปอนเป็นนั่งจุดนั้นตาประเวศในประเทศกัมพูชียูน การปฏิจจุนันทวัชรานจึงเกิดคือจุนเนี่ยไอ้ไอ้ดำใบเป็นเจ้าอ่อยบานใช่ไหมดำใบอ่อยโกนขมาบานเจียวใช่ไหมตอมปีไว้ได้มีนทอปักปวงเฮ้ยหนึ่งหันเคยขั้วจมพวกปฏิจจุบักขมาเยอะในไงอนาคตตาตามจอมมาเปลี่ยนไว้ใช่ไหมหายตายุติศาสตร์ยุนเมียนยุติศาสตร์ไว้ใช่ไหมมาเลือดตัดเป็นกรรมวิจิตร การมันจะชอบมันจะออกมันหาจะหายลงแต่ไม่ใช่ลอยตอกแต่นั่งสมนุนี้ก็โดยเฉพาะชีวิตทุนเราบอกว่าจุนจิตทำไมที่ไปใส่ขโมยขโมยนิสสันหนึ่งบอกว่าปัญญวันศาสตราจารย์บนเตรียมการบอกว่าจุนจิตทำไมกลุ่มสุดบอกกันละมันยุลบันทีบันดังอัมพีจะบอกว่าศาสตร์ทำไมพ้องมันยุลดับปีพฤติการในขนมประวัติศาสตร์ทำไมนั่งพ้อง ปีอัตยจักรรอดรอยชนะมองเขาสบายจะบ้อนหนึ่งการบรรทออเทศกาลการเชียนเปลี่ยนเดบอหัจจายุนโฮจิมิงแต่บรรดาสาวลอยโกนเจ้ายุนตะกี้บรรทอฟื้นเทศกาลการเชียนเปลี่ยนมาเลยจะไปการวิจิยืนในกันดาการวิจิกันดาเนี่ยบรรทอตะเพียงยังชมสมเลยตะพีหอในตะการมวยแต่เมียนเรื่องตึกคออตีหอฟอง กระทาอยากกาลกะลองมองคือในชั่วนำมวยป้อนสมบูรณ์โดยสายตะแพรมกลายปียูนบานจิตเปรย์เป็นเตยในชั่วนำมาป้อนต่อไปโดยตะแพรมเอาแต่ชั่วนำมาป้อนต่อไปโดยมาเฮ้ยไอ้กลายมองเมียนดอลตระหนักกาเมียนยูนมาเนี่ยมือเคลียร์ไอ้กู้ดูมาด่าตาโฮยิมิงไอ้มาล้อ มองโคตรมองกัดกัดใครใครมาลองชนะมาฟอร์มมาโดยใจแต่แรมคือทายุนคือไอ้กุข้าวตะโฮอยู่ไม่มีไอ้บานเป็นจุนเป็นสกัดกรรมยุนเป็นกัดจุนยุนเนี่ยเอามาช่วยเป็นสกัดกรรมในการบุญเชียคือชั่วโมงเครื่องวันเมียงไอ้เครื่องวันเมียงนั่งบานเอาไอ้หมอกู้ในประเทศกัมพูชีได้ชั่วโมงทางอาจารย์มิ้นไอ้ได้ชั่วโมงกราวมวยเตี้ย ได้ชั่วโมงคาเซนของมันอันนี้เซนของมันนี่ไอ้คือชั่วโมงขังกราวค่ะอเลเจสคือชั่วโมงขังกราวข่าวกราวไอ้ชั่วโมงอาจารย์เมียนก็ข่าวกราวได้ทำหลอมหลักไม้ตากับตึ๊กชั่วโมงดาวกับดาวก็คือจูนเซนของมันนี่ไอ้คือข่าวช้าเครื่องไอ้เครื่องวันเมียงจังดองเปิลเราสอบกระลาติดตั้งในขนมอัดชามาพอมาเลยสายพรำ บารังบานมาครบครองในขนมอัดดูชั้นจีบใต้ในขนมปฏิกรรมบุเชยึงหนึ่งมือเทียบไปทาบารังเนื้อปิ้งไอเนื้อเป็นนกกระเมียนสกรีมเล็กลงปีปีในชามาพอมาเลยสายของบุญพ่อ
chẳng ai dùn có mình ở cả bảo vệ cái thà về bàn bạch chun tay cả chun bảo vệ mũi hai thà khuyên bản miếng mà đại thà sơn nhạc mính hai đại chung mùa hai thà mà trà miếng ấy cứ thà mỏ to tăng mỏ đinh và răng mà bằng cao khai viên minh nếu không có tế cam này chia làm bấy bản tình chân chết và răng nâng à nà này cung và răng nâng ở trên vì tế cam một chia ní chia ở cả dùn môi đại phư ca bản lâm chôn mà nó không tận đây cam một chia cứ cái miếng cứ tận tạc bạc lọt không ca liên tiên là tờ lên trận đại Campuchia là hốt mà nói tên ông mau dương khương tha đó chứ tâm bà quan bà muôn rồi chất sắp dương khương nhiên là sủng kìm ca lăng ca phi tầm mây dân nô loan phơi rõ tà ha bà câu na bà đẹp là ha bà đẹp sắp bà đẹp là lạc áo tù rõ tài lục bàn chân hơi có dương đi sở hốt tới cứ nông xăm bà quan rồi chất sắp cứ chi chân dương miên ha sắp mơ nhẹ sọt bạc ấy con top yun để chơi mọi người xem mà con mà đôi hà mùi để con top thì vay về con top ở răng đầu tiên miền phú để slap trăm mơn và mùi con cũng buôn rồi cao sập của mùi nhẹ rồi hỏi lúc cái thà bàn bánh chun ở một châu thì không ai chẳng nuôi bằng thầy mơ nè chẳng nói như ấy đại bàn liệt chom ở châu mau chiết mai thầy tên lúc thì chất tạo bọc cái thì ta dùn mà thầy mời mẹ nó còn tập kế nó kì màu châu tam đây cùng lùng gom mò là tam chân là bọt trái ca hay tới cùng dùn và tập tam dứt sạc mọi hồi mình bàn và đám nó được dùn tha ở chết ốc thì ta tập cái đấy cũng đừng đi dùn thầy đi ai tam tập tốt mình thầy dứt cá cái áo chết và tức ông phơi phục rồi lùi lý hai đây chỉ dứt sạc bọc kế là cái chia châu máu rồi cái cam mà chia dưỡng thì dứt sạc rồi còn làm xong bởi chạy chung tha đoàn phêl kì màu nâng kì thư chi chạy đất lõ nà ọt mẹ mặt tế ọt mẹ sạc cây ọt phơ ở quay em phê ọt lưỡi khoai đi bạch kì màu chung khoai đình bà răng chạy phim tế Campuchia tại sao bà răng nâng một chân liên phiên mà lưỡi thật lấy Campuchia mà thư ở nà là cũng lưỡi tế Campuchia hay khoai dưỡng bởi dây vi lạ khả nạ chạy đất khoai dưỡng mình cứ hô dù mình bàn đăng cái bạc hô dù mình lọc mà vua nơi nông đỏ vai nơi nông gửi lên cái đa phơ chia là bỏ máu đầm bấy cái áp phu một xa đáp trang topography đáp trang geography phu một xa đáp trang ốc nơi trở đất mai thảm thiệt chẳng ai hô dù mình cái bàn riếp trong phai nạc ca chiếc bằng to bằng to đó hốt và đó sọc xa nhỉ nơi bên nông tông mà chạy chung tha đào tê tầm máy phô phô cát lăng tầm máy phô phô thay chăm mà phô mà đôi chất tập răng bàn chơi chuẩn đẹp hỏi nơi bên nó anh để yun bẩn lắm cái luôn này chẳng luôn mặc hay mơn nhẹ hai đường hai tập mơn nhẹ nơi không làm chất đất việc ca tới chia con cầm lăng và đạp vào bột việc ca tới chia ong ca chia nở nà mũi ong ca chặt tàng chẳng hai vì chỉ yun xong hai vì trên này dễ không ai chụp mà hai vì chuyện ong không ai thắt không ai đang yun không ai đang nề tuần không ai đang sạc để phù hay và không tập ngay đi con cũng chưa được chết không ai dương môi chẳng luôn mình cho con tiện ta sắc đấy cũng miền này chẳng mạnh, biết thanh này tuấn miền này chẳng mạnh bản lọt không kia, nói ra ca đại liên tốt mình ban chơi chứ nhé, hồng phi áp tình này biết thanh sắc đấy cũng đừng này tuấn, tình này mấy ai đại phu ao miền ca con tình lòng ca mình vợ ca ta mình chỉ bản lọt, nòng ca ta biết thích áp tình này ông ấy to vừa tự tam, tại chút tự ta với thì cái ban trung tục, chẳng hao ấy co vía yun nên sầm lát được trong mấy con tốt mấy trăm bằng mấy khai này. Lập ốc tràn rộp liền nè. Nếu chỉ dựa ta bọc mà hồi những mấy người việc chọn. Chẳng đó là hai bàn việc các nguyên tục ngay bằng phi mẹ cả đại trăm phong ra chân tập phong bốn chứ. Nếu chẳng nói cho nên là cứ chơi chẳng nói dựa ta. Để cả hai thà lẽ cả nặng. Ở trái kỳ đại. Nói phi chẳng là phong ra chân tập phong bốn áo ấy. Khi đợt tìm thoi cơ hội vĩnh ca vì chẳng làm mặc phong bốn hà tập mùi nâng. Lục ở viên văn miên nâng đại trả chung mua mặc phong ra sốc mai đã trả miên hai trả sơn ngược mình nâng. Người ta bật lòng chỉ khả mái nâng, ai bật lòng thay dịp ôn bằng cái bọt sơn ngọc thánh, tại bà răng bàn chặt đã cục lên trăm phòng rơi tài trám, ta vì bà răng nơi cục lộn đủ chấn, chỉ vì tay là không có thể khả mái dưỡng, nhưng ta đã cục nơi cực kỳ bà răng mũi khúc mùa khai mũi mùa bò tề. Tôi sẽ chấm nứt như thế, cứ chia chấm nứt ngom ao như khả mái, mình cả con chẳng lòng mình đang chấp bác, tha mùi nà chỉ khả mái, mùi nà chỉ dùn tất cả các nó kỳ. Thôi dùn cái máu cứ cái khom điên ở to sắc khả mái, khi không riêng tâm và quay đi khám ai, trở đất khám ai, tập liên tập lọt khám ai, cứ khi dục chết, chết tục ác khả lấy nắng này. Đó mà mọi tôn khám ai, mình cả con trở lòng. Mà nơi tha mùi ná, tất cả con thay vì khám ai, tất cả con. Là hốt đau tóc ngài này thiệt.
ແລະនៅមានការផ្ន់ច្រឡំគ្នាខ្មែរនេះពណ៌គ្នាមើលមុខគ្នាមិនចំខាងនេះប៉ះបោះនេះនេះប៉ះបោះនោះនេះប៉ះបោះនោះយើងអត់ខ្លីទៅមើលទៅឃើញខ្មែរនេះឯងដែលជោគជ័យចំណុចនេះឯងគឺជាកត្តាជោគជ័យរបស់យូនតែគេត្រូវឈានពានយកទឹកដីខ្មែរដោយរូបភាពតាមលក្ខណៈបែបជាត្រជាក់ក៏មានក្តៅក៏មានតែលើកនេះគឺអត់ក្តៅឲ្យគេទេគេប្រើត្រជាក់ ប្រាក់ខ្មែរឲ្យធ្វើបាក់ខ្មែរឲ្យសម្លាប់ខ្មែរហើយគេបានសម្លាប់ផលការដែលគេសម្លាប់ផលតើអ្វីទៅហៅថាសម្លាប់ផលអញ្ចឹងសូមបញ្ជាក់ជូនថាក្រោយពីឆ្នាំ1946មកគឺថាមានការកែនធ្វើកប្រាំឲ្យខ្មែរទៅកាប់ព្រៃតែកាប់ព្រៃអស់ទៅដើម្បីឲ្យមានរបបខ្មែរក្រហមហ្នឹងខ្មែរត្រឡប់មកវិញតែការពិត យុទ្ធសាស្ត្រនេះបងប្អូនជនជាតិចារណាវាមិនមែនតែយើងកាប់ព្រៃឈើនៅឲ្យខ្ទេចខ្ទីធ្វើឲ្យខូចប៉ះពាល់ដល់បរិស្ថានដល់សុខភាពសុខុមាលភាពជាសាធារណៈនោះទេហើយធ្វើឲ្យបាត់បង់ឲ្យលែងមានខ្មែរក្រហមនោះទេមិនមែនទេអានេះជាផែនការគេឲ្យទៅចឹងដើម្បីឲ្យខ្មែរនោះទៅមួយចំនួននៅតែជន់មីននៅមួយចំនួនក៏ចាញ់ក្រុមចាញ់ទឹកដីត្រជាក់នៅតំបន់ប៉ៃលិនតំបន់ប៉ៃខាងលិចគឺទៅតំបន់ត្រជាក់ធ្វើឲ្
ยังเคยทำเมียนการนอนมองในระบบหลักคิดยังใจบริบูรณ์ข่าวทางบริจีนจากการปฏิบัติก็เมียนชอบรัฐธรรมนูญก็เมียนประชาชนสัมพันธ์เมียนประมาทสัตว์เมียนไอ้ธรรมดาจังอ่ะจังยังส่งไปเจ้าชุนท่า คือเมาเออก็ใช้มาพร้อมเลยจะตะปูนั่นก็เป็นชนะมาพร้อมเลยไปตะปูนแต่ไม่เอาขมายรวมๆคือเอาขมายเติมนี้เอาขมายจบสมรองนี้รวมเนื้อไอกระพริบชิดแต่ลุยแต่การประกอบนาเครื่องมาเล็กๆเครื่องนั่นเราเราลองใช้ลุกเครื่องเราหลับหนักเข้าฟองกับมันเอายุนดอกเจนบีปฏิกรรมเมื่อกี้แต่ไม่ต้องเอาขมายจอจากนี้เอาขมายรวมๆชิดรวมๆชิดสักการ์ดไอกระพริบชิดขมายกรอบบริบบิบออกมาออก แต่เป็นเรื่องของเกี่ยวกับเทียนเอชแอนด์ซีอาคาที่เป็นเทียนอารมณ์กำเนิดการคิดจนพวกน้องก้าวผิวรวมคิดทำไมเอาทำไมปานมีนสั่งอิทธิพลอะไรก็ปัจจัยยื่นถึงนัดมือกิจการหลังๆไม่ทราบแต่มีนกิจการโดยสายตามสายของมุ้ยแล้วก็ทำไมสำหรับทำไมกับปัจจัยตามการตัดมีนยื่นจิตจูนอะไรของเราไอ้แต่กล่าวมาคิดยื่นมือเคยเนี่ยมาเราไปจับความคิดยื่นเลยไปก็ใครแต่ชิบะได้ยื่นเคยท่า ที่หอจะไตรโดยที่โลกทองสระที่หอจะไตรโลกทองสระเนี่ยใส่กายสุรีโลกทองจำร้านแล้วปุ๊บทองสระยื่นดอลลาร์ไปใบกาคืนเงินจำรัดลูกออกงาตั้งหมิ่นชื่อยื่นโยกมกโยกเป็นนิดให้ยื่นจำร้ายยื่นเมื่อคืนมาได้กวาดนั่งเลยกระทรวงการปิจิตรเอาปกกวาดนั่งกระทรวงการปิจิตรเมียนกำลังตระสักกวาดยิ่งทำไมมันจะมาออกโลกทองสระเป็นยิ่งทำไมมันจะมาให้เมียนกำลังตระสักกวาดเนี่ยอันนี้ก็คือชีวิตโจรสจนาสมบูรณ์ตั้งวิกรุปสจนาสมบูรณ์ เมียนจังโยธีเมียนจังสีเวลกรุปอย่างอันนี้จะรูปเพียบแต่ทางไงมกเต๋อวิอาตัดในบอลยืนเวียนเอาแต่ตัดในหลายเลยอันตัดตรงนั้นได้ฟรีจึงจะกรรมเยอะก็ไม่เคยบัดบอกอันตัดบอลติดกับปัญญาไปทำนกกระรอมหานาในกลุ่มหานาในกลุ่มยังไม่หานาในกลุ่มคือทุ่นนวลแล้วปฏิลาวรอไงนี่ตาเทียนละรอบเชียงนวลแล้วตรงใจบอลแล้ว รัชนาสปอนบอลลาวกับปันไตเนื้อจางคึบสะจอบประเทศคุมประโฮดอจวายแคดดอสเทียรัฐาธิมาต่างมันรัฐาบาลจิตรานแต่เมียนั่นก็ท่ายุ่นเงาคลองละไงแต่ยังกับเทียนลาวก็ได้ประเทศได้เลยตรงเทียนลาวดอได้แล้วปันไตสัตยุนยังยืนเงี่ยมาประเทศกัมพูชียืนวิ่งประเทศกัมพูชียืนไงมกบาร์สันจียืนเหมือนมันบอกโอนจนมันจิตทำไมเหมือนมันยืนเหมือนมันดังมันมีนประเทศนาคาจีบิเตะรัฐาธิมา มันยกฉบับอันเต่าไว้โยมาอ่านบอสบ้าถึงคิดโยมาปิดนึกในอ่านบอสนู้ยวนโจมเอากันในจานเตยจานเต่ายื่นคืนที่หอจะไรในการขับถอยจิตใจกรอยื่นประเภทมินตีประเภทตีมุ้ยในประเทศกัมพูชาเบียเมียนจัดในการจัดการเมียนจัดทับเพรอยปันท้ายโดยการในการสร้างประเทศในวิทยุยวนกับโจมเอาจานกันในกรงคนยวนนึกวิจารณ์กรมหุ้นนะไปกันสร้างประเทศในในโจมรอบเรียน ไอตาบัตรหายจอกน้องไอตายืนกันทายืนดองไงมันได้เดียวกรรมกรขมายนะแต่ดามการเงินฟื้อขมายฟื้ออ้อจังหายก็น้องไอตาทำเหมือนนี้ย
dương kịch tham hải tá mà diêm nằm ở đây cho bà sân chỉ hạ tầm mười hải tá tôi mà liên hải tá với mình liên nhẹ mắt hơi hay cho bà sân mò từng côn từng chao đó cao côn cao chao cái lông mạch nam cao thoải mái lấy mặt thoải mái lấy ruột thoải mái à năng dương vô mò thực thể tệ hay cho cái lông mạch nam tay to bị nam mà form rồi chất tấp là nam mà form rồi chất tấp phẩm muốn bị tam tấp phẩm bảy nam và hậu đó tập ngày tiết chun côn chun là dùng tam tấp phẩm bảy nam để dễ không ai chạm liên đơn giản là không ai chết thì ta không ai chạm luôn co một con ra không ai nút chỉ không ai bật hơi khả năng ạ từ đương năng anh đại an chuẩn chỉ tiện tịnh không ai dừng nâng từ mà chặt trong nâng an khai để chuẩn chỉ tiện tịnh khai cho một thời xa đây ở phụ cầm du ân cái hai tha mong tại nhà trai máu vì vì ta phải lang trai máu vinh khai chỉ chuẩn chỉ tiện tịnh ông lấy hai tham mai nói gì chân dương ai khai chuẩn chỉ tiện tịnh đối nâng cam chỉ cầm rồi khác chỉ tiện tịnh đó rồi ai dún trả nữa dún trả dừng dừng dùn nấu không tất đầy cầm chìa khóa rất là dùn họ thay khám ai khám đó ngay khám ai chỉ chân chìa tiết tạch bạch hàng chân nấu không tất đầy cầm chìa dưỡng nhưng không bởi chạy chúng ta bỏ sân chìa bỏ ôn tình mình chìa khám ai dưỡng chân mình thay đưa chìa cướp cho tòa bằng nặng dưỡng nơi đại viên cầm đất muối chìa bạc phơ bạc khám ai khí ai tầm lắc khám ai khí ai nở dốc lệ nít lệ nụ chạp đặc cục để na to ba để na là dây mình ban chế thì vô là bên kênh con lắm phơ bạc khám ai khí ai à quay đây chấm nến mình men mai cái ai đấy mai nè ha thôi sẽ đây vì nia cứ bị tê chia bao dương ngày càng một đây cái đây vì nia cứ riết mai dương ngày càng một chắc nè đây chấm nến cứ duồn duồn cái trăm che đại hồ cái trăm che đại hồ lại đại chung bà lúc đất đôi giờ vậy đây lúc đất bàn lực lang khinh tha Campuchia ai nâng trời bàn thẹn nơi cầm ca cướp cơ là bao duồn nơi ngày anh à cút chia bằng chia bùng khàn chắc lúc đất đam bay Campuchia kịch phật bị dứt ra ở trên biển là bao nhiêu nắng thà ta lục đất miền tu sơn nè bạn na khla nằm bay thưa rằng na cùng ao Campuchia như nắng thẹt từ cầu ông ca tu tra là bao nhiêu nơi thay anh à cốt nó bàn bàn họ còn tràn sầm nô lõn à chấm sầm chay top từ nắng sầm nô đi dương lực lâu ní dương giặc ca cả lòng mò chấm lực một pì bảy hà có tràn là đại lâu dương làm bây làm nó sai bảy hà vĩnh dương lực bảy hà tràn á còn đây dương rồi chưa được sáng nó sai thì bảy hà vĩnh sáng phơi làm bây ao việt kịch thoát hà này phơi ca bạch bằng và tiết chiết bạch bằng là na này cung ở là na này cung là ngày càng mốc được tận đây tham chiếc đó tôi nêu bật lên là chiếc không đúng sao tại khi ông tôn chuẩn bị chung đó bỏ phôn chuẩn bị chiếc máy để họ cướp sự to bản năng tiếng một cây dây ca bỏ phôn chuẩn bị chiếc máy tụng to bản năng chia bị ai không một vui còn phải là bỏ phôn tay nhịp quan sát ra cha ai chẳng ngọt ní tại là chỉ nhận nhân viên chuẩn bị rằng hoặc là sông man chuẩn bị rằng năng hái co thứ ca chai chun hôm nay nơi chuẩn bị đăng đi là mấy ao con không ai đang bàn chun làm gì ก็บอกว่าแต่ในตะการฟ้องให้พฤติการของบอกว่าในตะการฟ้องเอาเนื้อปัจจุบันในเครื่องเลือกนี่คือเหมือนแมนทางยืนช่องยืนยงไอ้ยอดมินตาไม่ปักจีก็เหมือนแมนยืนบอกให้ใครได้กับยืนยืนยืนปียืนวิจารณ์แมนแต่ลายหน้านี้กับลายหน้าก็ยืนยืนก็ยืนยืนผมยืนทำยืนจังรำเอาเยอะทางขบถิ่นตามไปเนี่ยยืนเชิญจังยืนนอกสายอย่างไรจำนอกสายคือกระทาเมียนในโกนขมาย ส่วนการเปลี่ยนเล็บไอ้โกนขมายขนาดตักน้อมขมายนักลงราคาฟ้าเล้งก็สัตว์ตัดมีนขมายขมายจีเนตตักน้อมไอรีไอนักกรุ๊ปจะก่อมาหน้าแข่งกล้องกล้องมาจะน่าสมพรอยู่เคยทำเมียนยูนไอ้ปัญญ์เหมือนแมนจีเนตตักน้อมขมายนะไปจะพร้อมจีเนตตักน้อมขมายนะจึงยืนกระทำเมียนตะการยืนยูอาชีพไซรู้กันเลยโดยประกอบนาเปรียมาเปรียกตามปองดูเปรียบรมละเก้า ก็น่าใส่ใจลูกอ่อนลงมินตะวันตูดเอาโกนเช้าเรื่องรวดเอาเนื้อเทียบชกสำรองหนึ่งขณียุลโยขณีอ๊อฟเอาหน่อยขณีตะวินสังโบโดยเฉพาะจำนวนอ่อนในไอ้ตึกยืนไอ้ดอกลายปัญหาจิตยืนบานไอ้จังยืนจังบานคืนโกนขมายเจ๊ยุลโยขณีเจ๊อ๊ะในครูขณีเจ๊แต่รวมตามมาปีขณีเอาขมายโจตะจิตลงมวยเอาขมายแต่มวยเอายืนงอมขณีส่วน อันนี้ทำไมเป็นยอดจิตยืนจะออกนี่ครุปะครุปกรมจะออกยืนมันแมนยืนคลาเกธาบัวลาไลไฮไอที่มีใจที่มีอำนาจจะเอาเรื่องเงินนาจะเอาเรื่องนาจิกันนาจะออกนั่งนั่งรักษาบ้านจะปักกันนาจิกันนาจ้ะ
dương trong một cuộc trên cho miền ca trong đất non mây mà non mà nè anh mình men chia hai cái gì anh có là ca trong đất non mà non mà nè ở miền đông phía tây chúng ta đang phải nói gì chẳng trong cổng phố phía tham của lại hai tiền khăn thế thôi anh đang việc phía tây của họ được đặt tiền nhưng không được tu là miền là đất khác và trái phía mình tới kết mình tới dồn ở phía tây năng phía hai ngày như tôi là miền ngày riêng luôn là một ngày miền tây mới hay như hai giờ từ hai từ khi mà từ làm nát mới dưới nát mà dưới tâm mà cả mấy mấy vậy cho nên mình toàn miền can làm nát thì con lại chúng ta có con là không cái nào bạn thì chỉ chuẩn bị gặp công can làm nát rất ngon rất thả bá mới hai như mình cả thằng lấy cái kim xong mà cà phê phí nó chè không bao giờ dừng vô tha từ lúc to ở không ai dừng nữa chỉ phải sách nát bạn can nát những cái tha xong rồi mì ta dừng vô kia chè nè ăn chia sai ở kia rồi ta nét đây phải tranh mặt tệ đó từng khi từng nhóm miền nam nhà bay về miền tây ca phải tranh mặt tệ năng hay phải tranh mặt tệ nó tình hình chưa lai người ta đọc phẩm buôn này cả thì ca từ nhà ăn ra biết ta chừng không đúc miền tất phải tranh mặt tệ các bạn mặt tệ nó cứ gọi bạc qua kỳ các bạn đắt nhóm này dễ nhất cứ này dễ bạc qua trong hà đường du lịch về miền nơi nơi các tây ca mình chơi ra tại du lịch về miền mây là bỏ ra kỳ để hát ăn cái kế hát ăn nhung nhung kế dù nó mà ó dừng gì thì gì chết là bây giờ căn này chúng ta tham gia mình nhiều nhúng chúa ta đâu phải tin dù là ngày đang miền còn là chục thế chúng lại còn là chục không phải là chục kiếm thế ở dù tập ngày đang miền tu được thật ở vậy thế ở tại cả hai chân cơ thế chúng lại là ở cho bằng miền ở cái ở ấy chẳng ở chẳng dù mà phải tin cam chia mà xuống ấy mà rót liền nhẹ nhàng chưa có khơi ngay là dù rót mình tay dù này là mùi chỗ mặt nó mùi là mấy móc ở sông phải tin không ai dưỡng là mấy ở châu thủy chiết luôn luôn rồng tri các anh là bệnh nhân người ta phá chiết nó vào du nó bây giờ chắc tay cầm cái cào một ngày đi hay là hôm nay vô cọ cào liền mình toàn man ơi vừa lóc chứ mà ơi mà chạy đang bên ngoài bình ho sân chỉ nói biết trên sông chỉ biết chung tha miền tây côn không ai đi đại dương nơi không ra tha vì ba là nã phạm chút này còn công can làm lại nhưng cái tha theo miền ca ăn được luôn côn không ai dương nó còn ao côn không ai nữa bia nè và thằng dương thua ba kia tới với ông chừng nãy chờ là đâu có thể chia dương đi thôi cả là dương chặt tạ cục ra cả là dương phải cắn ra tới thua con mái nó mình cắt bát ra thua con mái nó khoan và xin thôi cũng mất nhiều bao mà tệ gì chẳng ai chừng mấy con đi thấy được thua ao dương về căn là bàn chật thay dương vào ngay nhất nhân đăng hai thôi tại vì chồ màu chia chồ cúc là chả có con mà chỉ lẽ cái nè chỉ chỉ vừa thong mà chỗ tam là chỉ là một quan này một quan xây dựng ca lúc tập đoàn bản nặng họ đang chẳng ai chỉ bị sai cái thay vì mau chỉ bị chi chun thong và mấy cái khác quan đó cái nặng phát đây là chui vì họ bàn là sóc một lần nữa hay sóc hết một cái côn một cái chào đó là nó cứ tha ngày một tới cho chết quá và sân là dương trong an bọn chỉ ba phần to của vậy là chỉ ba phần chết tôi ở phần chết của ra bọn dương vĩnh cái thay dương an bọn hạt bàn này rời xa vì vậy hàng co lại bài chắc là chúng mình co lại bài nó cứ đương sủng khám nè khi ông trong mình sẽ chung tha mình men chỉ đương su đi thì ba không ca hạ là bọn ấy chắc là vậy đây hay một thứ bản thân chỉ dương do ở ban là o thứ coi cặp sầm lạc đi thế còn coi thôi bạc đi thế không cũng liên còn ai đi coi cua tè ba chỉ to ở địa vị trên ở địa bàn châu luôn giang sạt nam được nông chi bị tiếp thì vô bài đôi kia được nông sạt lấy thì nặng bài vô bài đấy các bạn nên không bị ta phòng mũi thay thì dây bị ca thì dây vậy nên kháng hạ tâm phòng một công họ thì dây chẳng nhung nhung vừa miền ca bài bạc chiết chắc là chẳng nói con đi ai thôi ai thì chân lùng chết mai nó miền ca thầy lại mình yên chạy mình này anh đang chẳng nói đứng cứ thay dương khơi thay chẳng nói mình chụp chạy đi cua cái ba chụp họ đôi ngày nhưng mình chăm ngay thì chọn ngày sốc nhưng cả bán phai ta tập đẹp mà ta không thể nông to và ông ta xong mồi của ông bởi vì anh ta cũng đang rất là rất là thiên là mấy cái thứ ca cái thì luôn là chắc là vì cái nạn này yêu bái trong mình ta có mũi là nâng chậm lại mấy là nhà mình gì chứ bạc qua nó ảo tâm tộc cũng không nữa nâng cả lại nâng mũi bạc qua nâng bài đây đi chậm lại đi trắng bạc con tên nâng là ca này dễ thức có mọi miền kia mình châu được nó bọt nhiều nhiều chậm lại như ai nằm mấy ai con thầm ai nâng bà là miền tất bình chênh là tay chi mình ta cứ dương quan chất lượng thì nghe chơi là mấy miền ca châu ru mà họ nghe là mấy phương cách ca nghe chiết chơi thì họ nghe thôi cái nãy bạn thì vô vai thì họ nó có dương cùng rất mất mà dương đâu ao miền tất lượng thì nó càng thành tay mất tết
tới căn cam mà chốn bọc luôn và đôi chia thân đồng chiết mài hỏi quạt bàn tài chun thì chuẩn bị chun làm gì cái gì cả không không bật bật cọt mà bọt sát bọt mài bọt mong tận đây ai dương cô thôi chẳng mấy chẳng bay đọc lại phải nhà hàng kiệt dương hỏi ban mình chia cùng ao nhiệt nhà thà quốc anh em thì cùng bọn để chun ấy mà không lâu một cái nơi ta càng mốc còn khoai khoai tới chi mà chặt rốc mà chặt tận đây khoai tới chi chuẩn chiết tận bình nên khả năng kết hạ ឬនឹងគួរតែបានជំនាញឲ្យគាត់ឲ្យគំនិតគាត់ថាដើម្បីឲ្យបានមានការចូលរួមយ៉ាងសកម្មពីបងប្អូនជនជាតិខ្មែរគ្រប់ស្រទាប់វណ្ណៈទាំងមន្ត្រីរាជការទាំងបញ្ញវន្តសាស្ត្រាចារ្យនិស្សិតមួយមួយនេះនឹងទាំងអស់ទាំងស្រីបានចូលរួមមានចំណុចយើងតើអាចជួយជំរុញបានហើយយើងចូលរួមហើយយើងត្រូវរៀបចំធ្វើដំណើរកំណត់ត្រាបានច្បាស់ដូចជាការកត់ត្រាជូនបន្តទៅវិញចាប់ពីឆ្នាំ1970នេះវាមានឯកសារ ឯកសារយួនចូលទៅជាថ្មីហ្នឹងវានៅក្នុងឆ្នាំណាខែណាយើងអាចទៅទៅនិតឡើងវិញចូលរួមមកអតុកម្ដាយចាំបងរិទ្ធិសម្បូរយួនជាទីការឬក៏យួនហ្នឹងយួនឡើងហើយការចូលមកកូនរបស់ខ្មែរហ្នឹងកូនរបស់អាណាកូនរបស់យួនហ្នឹងអញ្ចឹងវាចូលជាទៅអនុវត្តច្បាប់បន្តឲ្យហ្នឹងមួយហើយច្បាប់សិទ្ធិនីតិហើយយើងកំណត់ត្រាមើលកាត់ត្រាមើលសិទ្ធិហ្នឹងឲ្យបានច្បាស់ទៅយើងនឹងដឹងហើយដឹងហើយទីការអនុវត្តច្បាប់បន្តឲ្យច្បាប
ហើយយើងអាចបញ្ជាផុតអំពីការធ្វើអនានិគមរបស់ប្រទេសដែលថាលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនលើកឡើងថាថ្ងៃខាងមុខជារឿងកម្អល់មានអនានិគមមកទេហ្នឹងមកធ្វើអនានិគមហើយខ្លាចជាអ្នកដឹកនាំជាតិខ្មែរយើងហើយថ្មីយើងខ្លាចជាម្ចាស់ដើមខ្លាចជាជនជាតិតិចអានេះបើយើងចង់បញ្ជាបញ្ហាហ្នឹងកម្អល់មានអញ្ចឹងនោះគឺយើងរៀបចំយុទ្ធសាស្ត្រដូចខ្ញុំជំរាបជូនអំពីវិធីសាស្ត្រនិងយុទ្ធសាស្ត្របែបនេះអាហ្នឹងយ
ยืนต่อเรียบจำในทีมที่จะได้กรรมติดล้อมตามจุดต่างๆจุดต่างๆตาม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 จุดต่าง
dân tiêm kia tất đầy đồn ta dân một bình thoáng đi khai tha chi con khóa chiếm khóa tất chi sở lãnh khóa tất phát phát ở năng làm dân kỳ tha dân nên bài đồng hương ở khu nhiệm bản. Bạn phải mở nhạc sản xuất của mạng bóng chí tìm mê trái kỳ xâm nụ đánh đào cao một thiên bọt chung ấn tàu bảo vệ nơi bảo tế Campuchia. Bạn đài vị phía đào lúc mình hiện được thi nơi bình ích. Bạn mất đào thì chồng mình chọc hết nhưng bạn có xôn thêm nó cũng đoàn cả tạm đàn sản đào bảo vệ mật. Nhưng xôn thêm nó cũng đào việc mình bảo vệ cứ lúc mình hiện được thi. Ở cũng chỉ biết lý lúc mình bạn. លោកអ្នកស្ដាប់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ជាទីគោរពរាប់អានកម្មវិធីខ្សែរយៈពេលមួយម៉ោងបានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំជាមីមីនិងសហការីនៃវិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍សូមប្រសិទ្ធពរជ័យសិរីមង្គលជូនដល់ប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ឲ្យជួបតែសំណាងល្អសុខភាពបបោប្រសើរនិងជោគជ័យនៅរាល់គ្រប់ភារកិច្ចការងារសូមអរគុណ.